Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, lagi rame banget ini. Iya. Mana, Bang? Nih mau jebak burung. Ada nggak ya? Iya, burung. Burung mah banyak. Nah, Di sini banyak, Pak. Mah banyak. Burung mah kalau mau aja mah. Ini yang punya pohon mangga pohon nenek ya? Iya. Oh, mana orangnya? Ada di dalam noh. Pohon nenek. Gua kalau kagak izin ntar kagak dapet. Iya. Iya, izin dulu emang juga. Saya mau bininya aja yang izinnya. Mana orangnya? Dalam ada. Nenek. Lagi betapa apa lagi ganti kulit? Pak, mau izin jebak burung ini di sini. Oh ya udah jebak dah. Kalau mau jebak mah nggak apa-apa. Gak apa-apa. Izinin nih saya nih. Iya, Bang Cakra, tapi ada mangganya tuh, jangan dipetikin mangganya ya. Eh, ilah mangga begitu siapa yang mau? Mangga asem begitu. Lumayan, Bang Cakra, buat rujak mah. Iya, udah ya. Ya. Kita mau ini nih, kali aja dapat nih, kata orang-orang mau banyak di sini. Nah, di sini nih, enak nih, bagus nih. Tuh. Buset, tong, gua kena tong sama galah lu. Ya, Bang Cakra yang bener lah ini pala muka saya kena. Iya, maaf lah, maaf, maaf, maaf. Iya, Ih, ribet banget Bang Cakra. Ya Allah. Ya, kita jebak dulu dah. Iya. Aduh, katanya di sini nih yang banyak di pohon mangga ini nih, burung kolibrinya nih. Cek ini. Pulut lem kulitnya udah lengket belum nih? Cepet banget nih. Kalau lem kulitnya udah lengket, kena burungnya. Wah, mantep nih udah nih. Udah maco nih remnya nih, lemnya nih. Ini dapat. Nah, bener kan ada tali nih. Yang udah boleh disiapin. Mantap. Sip. Nggak ada banyak dah. Gua tungguin di sana dah. Eh, bocah weh. Tong, no, mana lu? Mau main, Bang. Oh, main itu lagi jebak burung abang, udah sono cepetan. Ya. Cepet, cepet, cepet. Ada aja, heran gua mah. Hah. Jebak gangguannya ada aja. Mana kroto ini ya? Dah musim hujan ini kali ya, nggak ada kroto sekali ya. Mana ada lomba mancing ikan emas lagi. Oh no, dia belah sono no. Ya, dah. Jember, Jember. Ini mau ikut. Aja. Gua ke si Duren loh. Ren, lu mau ngapain tuh Ren di kompon mangga gua? Oh, Pak Neneng. Pak, mau numpang nyari cor-cocok. Cor-cocok, kroto. Iya. Oh, kroto. Kirain gua lu mau nyengget mangga gua kali. Kagak, Po. Timbang mangga segini nih saya juga agak doyan. Ya, Po ya, numpang nyari ya. Oh, iya dah, iya dah. Lah ini nih, banyak nih kroto nih. Semangat gua kalau banyak begini mah. Nah, siapa itu lagi tuh? Bakul terbang itu. Waduh, gua lagi ngalah-ngalahin burung, ada-ada aja itu orang. Pakai nyari kroto di situ lagi. Siapa sih kerjanya? Suai banget dah. Waduh, gua parahin juga nih orang nih. Siapa sih? Buset, si Duren. Bang Cakra, Ngapain lu? Ngambil kroto, Bang. Waduh tuh lu lihat tuh jebakan gua tuh. Waduh lu ganggu gua aja, gua lagi jebak lu. Oh, iya, jebakan burung itu. Aduh, Saya udah kata nyari di mana jebakan kek? Ah, nyari di mana kek? Sono aja di sini. Habis ini nafsuin, Bang. Banyak, Bang. Iya, Bang. Iya, Bang. Sono nggak? Lu pergi nggak lu? Lu kabur sono nggak? Nyari jangan lu. Sono lu. Ada aja gangguan segala jebakan gua diogrok-ogrok. Aduh. Wah. Ada aja gangguannya orang. Aduh, bis ya jebakan gua diobrok-obrok dah. Dapat belum? Yang ada gua darah tinggi gua kumat ini. Kagak ada ini lagi kali nih gangguannya. Buset, woi, kagak ada ini, woi. Bakul gua ketinggalan. Buset, ada aja ini. Bakul ketinggalan nih. Bang. Ada aja lagi. Ampun dah gua dah. Nah, banyak gangguan di sini gua pindahin dah. Boro-boro dapet ini gua jebak kalau begini. Ada stres, ini darah tinggi gua kumat bisa ini. Nah, gua pindahin dah, sebelah sono no kali no. Pohon mana ya? Oh, pohon jambu no, enak no. Pohon jambu aja dah. Nah, ya aja sih gua mah. Becek banget lagi. Pindahin sini aja nih, kebun mangga yang ini nih, kayaknya nih enaknya aman nih. Tapi nggak ada orang. Nah, ini dah. Tapi nggak ada orang. Nah, dah. Cepet. Nah, tuh, dia mau marahin bunyinya tuh suaranya tuh. Tuh suaranya. Nah, sip. Dapat nih gue nih. Tuh, banyak kayaknya tuh burungnya tuh. Nah, lu. Nah. Genteng pakai bocor mulu. Ampun, lagi musim hujan ini. Ada aja lagi. Setelah itu siapa itu lagi? Buset, si Coco itu. Wah, lecet banget ah. Ada aja lu. Wah, itu lu ngapain di situ kalau lagi jebak burung? Lagi benerin genteng, Bang, bocor mulu. Ada aja lu. Ah, lu. Saya mau turun ini. Ada nggak usah. Gue sebut dulu ini. Aku sebut dulu ini. Udah, gue mah.